ajmain, amma ba'd. Yang pertama-tama, puja serta syukur ateueh hadrat Allah Subhanahu wa Taala, yang mana pada kesempatan yang berbahagia nyoe geutanyoe bersama mantong geubri rahmat sehat badan serta sehat pikiran, yang mana dengan rahmat nyan mandum geutanyoe ka dapat berkumpul nibak acara yang mulia nyoe dengan tujuan tameudoa bacut sapo, tameulakée nibak Po Allah Subhanahu wa Taala, semoga hama dan penyakit beujiôh nibak padi geutanyoe. Dan hana tuwoe cit salawat miring saleuem saban sari geutanyoe limpahkan kepada keupongkon alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau yang ka geuba geutanyoe dari alam jahiliyah kepada alam yang berislamiyah, dan yang ka geuba geutanyoe dari alam hana ileumé peungeutahuan sampoe u alam yang peunoh dengan ileumé peungeutahuan lagée nyang teurasakan saat jinoe. Perkenalkan, nan lôn Hendra Gunawan, tempat tinggai di Desa Matang Cot Paséh, Bu. Awak droe di sini. Dan alhamdulillah, kebetulan jinoe lôn bekerja di perusahaan Java Mas Agropos yang bergerak di bidang pupuk, dan di samping nyan na bak BPP Peusangan. Jadi sebagai penyuluh swadaya, dan lôn lakée meu'ah karena penyuluh dari Gampông Pantai Ara, Ibu Maisarah, hana sempat hadir karena berhalangan. Lôn bagi pengalaman tentang pengetahuan di bidang ilmu pertanian, terutama tentang budidaya tanaman padi. Jadi, na padub-padub uroe nyang ka lôn survei di lapangan, nyoe menurut pantauan nyang lôn kalon, na padub-padub macam penyakit ataupun hama nyang ka menyerang bak tanaman padi geutanyoe. Misal jih di Cot Bada, di Cot Bada Barat, Cot Bada Tunong, Kareueng, nyoe serangan penyakit nyang ka diserang inan yaitu wereng coklat dan penyakit kresek. Ya, jadi penyakit dan hama nyoe hanjeuet tanggap sepele. Karena pakon? Karena nyoe bisa menurunkan hasil panen geutanyoe. Dan di Pantai Ara khusus jih, nyoe penyakit nyang ka mulai diserang, yaitu penggerek batang ataupun ulat penggulung daun dan penyakit kresek. Jadi nyang geukheun penyakit, nyoe penyakit nyang geukheun penyakit, mi nyoe penyakit nyang han deuh takalon ngon mata teuh, bék salah-salah. Penyakit han deuh takalon ngon mata, tetapi hama deuh takalon ngon mata. Contoh hama wereng coklat, bukon wereng coklat, ikoh, geusong nyang geukheun hama. Sedangkan penyakit han deuh takalon ngon mata teuh, tetapi dengan secara fisik, yaitu dinampakkan gejala-gejala jih. Contoh jih lagée Contoh jih lagée nyoe, nyoe penyakit kresek geukheun. Jadi penyakit kresek penyebab jih yaitu bakteri Xanthomonas campestris. Nah, jadi gejala nyang phon geutanyoe peukheun kenali yaitu angoh ri pucuk. Angoh ri pucuk dan apabila tamat dari likot ôn nyoe meugreumoh jih. Nyan, angoh dari pucuk. Nyoe kheun penyakit kresek yang disebabkan lé bakteri Xanthomonas campestris. Untuk cara pengendalian, untuk cara pengendalian, nyoe yang pertama dilakukan adalah pemupukan yang berimbang. Jadi neuboh baja nyoe beusesuai dosis. Bék neupakai, meuseu lôn peugah contoh, kadang-kadang pengalaman lôn di lapangan, luwah blang dua ranté siteungoh ataupun 1 meter, na nyang boh baja putéh 25 kilo. Jadi nyoe ka lewat dosis pupuk. Sehingga dengan lewat dosis, salah saboh penyebab yang terjadi pada padi geutanyoe, padi mudah reubah, meuseu kelebihan urea. Yang kedua, padi mudah terserang penyakit. Salah saboh jih penyakit kresek ataupun blas. Alheuh nyan, cara pengendalian yang kedua, adak jeuet watée neupula padi nyoe bapak dan ibu-ibu menggunakan sistem jajar legowo, pula jurông. Yang pula jurông, karena tujuan tapula jurông nyoe yang pertama mudah dalam perawatan. Dan yang kedua, bijéh hemat. Alheuh nyan aerasi mata uroe ataupun angén nyoe lancar. Cuman kadang-kadang peue pengalaman di lapangan watée tayue peugah jurông geupeugah teuböh tanoh. Sebenarnya han teuböh tanoh mi. Nah, cuman teknik cara pula sagai. Jarak cara pula, alheuh nyan posisi cara pula nyoe beutatoe. Ya meunan. Dan sistem jajar legowo nyoe na sampai 6 sa, 2 sa sampai 6 sa. Alheuh nyan, cara pengendalian yang selanjut jih, nyoe bijéh nyang digunakan untuk neupula padi bék bijéh nyang sot-sot. Neuusahakan padé tiep musém pula, neuusahakan bijéh jih bijéh nyang barô. Karena pakon lôn peugah meunan, kadang-kadang ureuëng tanyoe di lapangan ataupun di gampông, nyoe bijéh droe eunteuk meuseugét padé geulakée. Nyoe leubeh bijéh droe saboh umpang teuk ukeue pula lôn. Padahai kadang-kadang tanyoe hana teupeue bahwa sajih bijéh padé nyang gobnyan pula ka pernah teuseurang peunyakét kresek ataupun keunong blas. Jadi patogen jih teutap teubawa walaupun tapula tanyoe ukeue. Nah, lheueh nyan, cara pengendalian nyang seulangkot jih, neuusahakan watée neupula padé, nyan bijéh padé watée neurah, neuusahakan neurendam ngon fungisida ataupun bakterisida meu-24 jeuem. Neuboh 2 boh sendok ataupun 5 boh sendok, miseue jih Antracol ataupun Zephyr, neurendam ngon fungisida, larutan fungisida. Sehingga patogen-patogen nyang na bak bibit terhindar. Untuk ubat jih, untuk cara pengendalian nyang teusemprot yaitu Zephyr. Jadi Zephyr nyoe merupakan fungisida sekaligus bakterisida. Jadi dua boh sasaran saboh nyoe. Jadi nyang 1 kilo na cit nyang 250 gram. Jadi nyang 250 gram nyoe dosis jih digunakan yaitu 2 sampai 3 boh sendok per tangki. 2 sampai 3 boh sendok per tangki. Jadi meunyoe Zephyr nyoe jih dua boh sasaran kana, untuk blah jeuet, untuk keu kresek pih jeuet. Zephyr. Betul dah bagi 2 boh sendok sapo, Pak? Ada yang penyakit yang selanjut jih, sama kresek kalau dah bahas, na pertanyaan tentang masalah kresek? Kresek. Nah, jadi untuk neukendalikan nyan, neusemprot fungisida dan bakterisida Zephyr dengan dosis 2 sampai 3 boh sendok. Nah, cara pengendalian yang keunombor 3 adalah hindari tanaman padi terus-menerus. Maksud jih, bék tapula padi ata sat-sot. Ya, jadi neuusahakan neupula padi bergantian, Bu. Lheueh nyan nyang keupeuet, sanitasi lingkungan. Nyoe peukheun gulma ataupun naleueng lam padé nyoe neupeugleh. Ulôn jinoe kon kana ubat naleueng lagée Ali Plus. Jadi lam 1000 meter nyan jinoe pakai saboh hareuga 15.000, hana payah mumpo. Jinoe meunyoe payah mumpo, padub jinoe mi, payah mumpo. 70 surah seupôt. Dengan nuakan Ali Plus, nyan 15.000 sagai, hana payah mumpo. Nyan Ali Plus, Ali Plus jeuet, Serendri jeuet, dan lain-lain. Jadi, jadi mungkin cuma nyan nyang jeuet lôn sampaikan mi. Neutanyong, meunyoe hana neutanyong nyan. Lagée lôn peugah saat mi. Jadi, meunyoe patah mu padé nyan, nyan disebabkan lé jamur. Patah lhèe dikeue. Neuusahakan lagèe lôn peugah meunoe, Pak. Neuusahakan watèe lheueh neubloe padé kan ka neurendam. Nyan neuusahakan nyang phôn lalukan neurendam ngon fungisida lé. Misal jih, bijèh jih neurendam lam ie 24 jeuem. Peu kheueh deungon Delsen, Antracol ataupun Zephyr. Alheuh nyan watèe bak peuseumaian eunteuk, kan tabu bijèh. Bijèh neuusahakan watèe umu-umu 5 uroe nyan neusamprot ju. Neusamprot fungisida sekaligus ngon ubat ulat. Jadi, untuk tacegah sedini mungkin peunglek batang bak tanaman geutanyoe. Jadi, nan ubat jih nyang lôn peugah nyoe Zephyr. Jadi, Zephyr nyoe, ijih dua boh sasaran. Keu kresek jeuet, keu blah jeuet. Dosis per tangki 2 sampai 3 boh sendok. Jadi mungkin cuma nyan nyang jeuet lôn sampaikan, mungkin na kata-kata nyang kureueng nyoe lôn lakèe meu'ah bari that-that. Lôn akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.